Shonnan tur bonochi. Felis anochi pa bosnan tur. Danki di ta bai skucha nos. Awe nos tin un invitado, pero prome ku e nos bai kuminsá ku e entrevista ku e invitado, nos a duna bosnan un resumen kòrtiku di e trabounan ku a wòrdu hasi dor di Fundashon E Hende. Nos a splika ku nos tin un invitashon pa parlamento na parlamento dia 27 di sèptèmber. Anto esei por fin a tuma lugá. Debí na palabrashonnan nos no por amplia den publisidat loke a ser papiá den e reunion ei. Nos por bisa ku e tabata un reunion fruktífero. Anto ku palabrashon ku ta bai tuma otro un paso mas, anto ku na su debido tempu nos lo anunsiá ta kiko ta e paso otro ku ta bai tuma lugá entre nos i e komishon di Parlamento di Ministerio di VVRP. Nos ke bisa aserka ku nos a saka un komunikado tambe. Debí ku hopi mas insistensia a bolbe kuminsá drenta hopi keho tokante e manera ku hendenan ku ta hasi uso di Fundashon Kas Popular na un manera ilísito nan ta wòrdu shantaheá, nan ta wòrdu hòrtá. Anto esei ta un problema masha grave mes pa hopi hende, pasobra nan ta haña nan sin ta na nodi di firma i akseptá debe. I nos a komprendé di gobièrnu ta bisa ku nan no por hasi nada en konekshon ku Fundashon Kas Popular ta kai boi di Good Corporate Governance. Anto nan ta splika ku señor Arthur Con tin e poder apsoluto p'e dirigí e fundashon segun su propio huisio. Anto esei a pone ku nos a internamente a bolbe bai mesa, anto ora nos a disidí saka un komunikado fuerte kaminda nos ke bisa ku Gabinete Pisas no por permití su mes e luho mas di sigui bira kara, anto laga e pueblo kai kada be mas tantu den problema debí ku nada ku e pueblo reklamá no ta wòrdu atendí. Anto e ora ei nos a saka e nos a saka e komunikado ku tabata unu ku kontenido bastante fuerte pa splika ku unu ku e kasnan di pueblo tin ku wòrdu traspasá anto ku e asuntu ku gobernashon ta bisa ku nan por bisa nada den Fundashon Kas Popular. Nos a splika nan a base di e leinan eksistente, ku ta bastante lei, anto den tur e leinan ta bisa ku bo tin ku rekurí na Konseho Insular. Konseho Insular no ta eksistí mas, el a wòrdu remplasá pa gobièrnu i pa kolmo na dies dies e leinan ku nos ta papia di dje a wòrdu akseptá i aprobá pa kontinuá komo pais Kòrsou. Dus e mensahe a bai, nos a manda e komunikado pa gobièrnu mes tambe, anto ora e keda pendiente pa loke ta bai sigui. Un kos nos ta bolbe ripití i nos a ripití den tur entrevista di nobo ku e kousa ta kousa di tur ku tin di haber ku kasnan di pueblo, anto keda pendiente pasobra ora nos hasi e yamada eventualmente pa bo tei pa bo defendé bo kousa huntu ku tur sobrá mas. Esei ta e informashon ku nos ke duna tokante di e enkuentro ku miembronan di Parlamento den Komishon Sentral Fiho. Nos ke bisa serka tambe si ku e reunion mes tabata den un esfera positivo, anto e echo ku nos a manera semper ta bringa pa e kousa wòrdu konkretisá, e mensahe ta yegando. Anto un tiki mas pasenshi, anto nos ta bin bèk ku mas informashon. Awe nos ta na bíspera di dies dies, ta dia ku nos ta bai para un ratu ketu, mañan ku Dios ke, Na e lantamentu di nos pais dieskuater aña pasá, anto ku sentimentonan hopi mixto, komo Fundashon E Hende nos ta splika ku Tin hopi kos na kaminda pa drecha, entre otro nos mes no por kere ku den e periodo aki ku nos tin dies aña konsekutivamente nos ta sali pa un kousa, un kousa mará na leinan, un kousa ku tur hende a rekonosé anto ku te awe niun gobernashon, nan ta ta shete gabinete na turno, no por a sinta na un manera akuerdo pa atendé e problema. Anto asina ei tin mas otro kos riba otro nivel, entre otro e hendenan ku ta para pa dékada riba un lista di espera pa nan haña un kas pagabel ku un dak riba nan kabes, anto ku eigenlik e problema no ta wòrdu atendé na serio, siendo ku artíkulo 24 di nos Areglo di Estado ta bisa bon kla ku ta gobièrnu ta esun ku tin ku sòru pa esei tuma lugá. Esei tambe nos ta trese, nos ta den e próksimo enkuentro ku ta bai bin, nos ta bai trese fuertemente trobe dilanti, anto nos ta mira huntu kuné nos ta trese un proposishon, anto pa asina e pueblo ei tambe por haña un garantia ke por tin un bibienda pronto riba su kabes. Osea e por haña un subsidio di hür p'e kas ku e ta biba den. Esei ta nos meta primordial. I awor manera nos a splika, nos tin un bishitante, un invitado den nos programa, ku ta señor Jean Pierre Durand. E ta direktor di Huisartsenpost ku Nos ta mi abreviashon hap. Anto laga nos splika tra un introdukshon. Ta asina ku pa basta tempu e hende e oudiensia ku ta skucha nos a pidi nos pa invitá hap pasobra nan tabata kere haña algun informashonnan kon henter e bai bende hap ta pasobra ta tin ku ta tin Critica fuerte riba e e producto hap, anto e ora ei nos a invita na un manera nos a splica caba na na un ocasion, pero esei no tabata posibel, e tabata debí ke tabata riba man, anto e tempo ei nan no tabata cla pa sali pa duna e entrevista, anto entre otro awor aki. Nos ta un stashon mas leu pasobra awor aki tin mas papia tokante hap. Anto nos komo Fundashon E Hende a hasi nos propio investigashon. Anto manera nos a pidi e hendenan si nan tin pregunta adelantá nan por mand'é. Anto esei nos a kompilá den un dokumento ku nos ta bai repasá awe. Ku señor Duran. Señor Jean Pierre Duran, bon bini na nos programa. Danki, danki. Feliz anochi na tur oyente. Si, anto programa e microfono ta pa bo pa bo introduci bo mes, anto pa nos bai mesora over na e encuentro awe ta, awe nochi. Bo bisa e caba, mi nomber ta Jean Pierre Duran, mi ta director di rap na e momento aki. Anto yama tuma bo invitacion pa bin, ya, bespreken e preguntanan ku bo tin. Si. Bon, nos ke bisa asina ki ku nos ta kuminsá bisa ku hap a lanta 1 di yanüari 2024 ofishalmente, anto ku e meta pa duna servisio pa kasonan urgente despues di sinku or atardi, ora ku un òf otro persona wòrdu konfrontá ku un malesa agudo, anto ke ta sinti ku e tin e nesesidat di haña un yudansa, anto e ora ei e ta yama na 92 52, anto einan e ta wòrdu atendé, anto e ora ei e por haña e servisio kisas ku mester. Señor Duran por splika ora nan yama 92 52 kiko ta e stap ki ta sosodé? Sí, na momento ku un hende, manera bo bisa, nos a start 1 di yanüari, nos t'ei pa tuma Duna servisio na pueblo despues di oranan di trabou di nan mes dòkter di kas. Esei ta di ocho or i sinku or di atardi pa ocho or di mainta. Na momento ku hende yama ap, esei ta gratis naturalmente na nuebe dos sinku dos. Na e momento ei un doktersassistent ku ta di train pa hasi sierto preguntanan via di un protokòl ku nos ta traha kuné ku yama NHG Triagewijzer. Nan ta hasi algun pregunta pa por saka afó si e kaso ta agudo, si e ta urgente i kon urgente e ta. I a base di e urgensia e por haña un afsprak òf un otro tipo di advis. Ok, awor e asistente ku ta atendé e pueblo na telefòn, bo ta bisa e ta el haña un un edukashon kaminda e estilo di triage, anto esei ta kuantu periodo? Nan a haña prome bia tres luna, anto despues tres luna mas, pero nos tin ku djis para ketu eventjes na kiko e functie, e studie doktersassistent ta. Pa Kòrsou e ta hopi nobo. Mayoria dòkter di kas na Kòrsou no tin un doktersassistent, hopi di nan tin un hende ku ta djis hasi trabou di kue telefòn, duna sierto informashon na dòkter, hasi administrativo wèrk. In ieder geval nan no ta haña e training di triage den nan òf. Esunnan ku no a studia esei anto no ta e training di triage. Así ku nos nos tin doktersassistenten ku tin e ervaring ku triage, nan ya training di dje. Nos mes tambe ta verzorg training via di un organisatie akreditá pa esei. Nos a nan a pasa training di tres luna, awor ke tin ta bayendo training atrobe di tres luna. Anto despues dje aki nos ta bolbe set op un nieuwe training di tres luna. Dus e ta continu, e ta continu leren. Nan mi pone asina aki. Ku meskos ku dòkter di kas nan tin ku keda hasi nascholing pa tene nan nan konosementu haltu, ta meskos ku e dòkter asistentnan aki ku ta hasi e triage mester tene nan konosementu di triage haltu pasobra ta algu ku ta kontinu den ontwikkeling, no ta algu ku bo ta siña anto stòp, e ta semper den ontwikkeling bo ta keda. Anto ya manera mi a bisa kaba tur nos dòkter asistentnan ta hasi esaki, dus bo no por kompará nan ku dòkter asistentnan ku tin den dòkter di kas. Regular, pasobra no ta e mesun trabou. Pero solamente mi ke puntra e begeleiding riba triage nivel na Hulanda ta un trayectoria mucho mas largo. Kon bin e diferencia entre. Na Hulanda bo tin studie doktersassistent. Si. Anto den bo studie doktersassistent bo ta haña triage. Anto despues bo por volg cursus of nascholing, bo por sigui siña den triage, ta meskos ta konta na Kòrsou tambe. Entonces nan tin studie doktersassistent, nan ta siña den nan estudio, nan ta siña sowiso kaba kon ta triageer, anto ora nan bin traha na hub nos tambe ta keda school nan bij. Anto tur e hendenan ku ta traha serka bosnan, ku ta hasi e intake, Nan ta nan ta hende nan experiencia y apto pa haci e Sí, trabou. korekto. Mayoria di hendenan ku ta serka nos a yega di traha den e, komo ta bisa, den e meegedienstgroep kaba. Nan no tabata ègt hasi triagenan, pero nan tin tiki mas ervaring si ku e oranan di anochi agudo. Pero nan a haña i nan tambe nan haña training di triage dor di hendenan ku ta train triagesten na Boneiru. Dus, mayoria di e asistentenan a bin ku e bagashi einan tambe, pero ora nan yega serka nos, nan tur a haña e bagashi mei. Dus esei ta algu ku nos a proponé vanaf begin, ku ora nos tabata den solicitatiegesprek mes kaba tambe, esei ta un focus ku nos a pone, si tur e asistentenan, ke tur einan ku nos kere tuma in dienst op dat moment, si nan tin konosementu di e NG Triage Wijzer, pasobra pa nos esei ta un di e kosnan di mas importante. Pero Señor Jean Pierre sa cu e prome contacto ta juist riba e prome contacto tin hopi e reclamo? Bo sa, na mi pone asina ki mi no por papia pa locual cu ta pasa pafó, locual cu ta pasa cerca nos esey mi por No, papia pero bo di tin dje. oportunidad awor aki Si. pa splica. Ami ta kere cu mester splica e cos. Sei ke ta bon ke ta malu, pasobra awor ke e pueblo ta den oportunidat pa tende, anto eigenlijk e produkto ta un produkto ku huntu mester dreché. Òf e hendenan mester komprendé mihó kiko ta e produkto ku abo ta ofresé. Sí, pero bo vraag tabata ta awor ei, ku tin hopi inkietut afó, anto einan mi kier a bai riba dje eventjes. Sí, sí. Dus, nos tin via di nos website òf di otro manera, pashèntnan malkontentu por Tin en un keho serka nos. Anto esei no ta. Serka bo sa mes? Via di nos website nan por dina en keho. Si. Dus, anto esei. Anto kon e ta wòrdu, e ta wòrdu atendé? E ta wòrdu atendé. Tur keho nos ta atendé ku ne mesora. Anto djis nan mi duna wat cijfers, nos a haña 11 mil, no sé kue, 35 mil yamada mas o menos. Anto 11 mil hende mas o menos a bin konsulta serka nos den e laatste 9 lunanan aki. Anto di 11 mil hende? 11 mil hende. Anto di tur eseinan, via di nos website, kaminda hende por entregá un keho, nos a haña 12 keho. I algun di nan en bèrdat tabata kehonan over di nos telefonisch triage, pero hopi di nan tabata ta ku hende nan no ta komprondé dikon nan no por bin, por ehèmpel, pasobra nan kaso no tabata urgente. Right? So nos ta drai op basis di bepaal kiko si un pashènt su kaso ta di urgensia i kon urgensia e ta, anto op basis daarvan ta disidí kuantor e pashènt por bin, si e por bin. Ke men di e hende ku ta duna e servisio estilo di triage ta bai konkluí si bo kaso ta urgente si òf no. Korekto. Anto esei ta e sistema ku nos tin, e protokòl ku nos a traha kuné, kual ku no ta nada geheim, pasobra tur hende por subi riba Google buska NG triagewijzer. Anto ora bo subi riba bo ta komprondé kon nos sistema ta traha. Bo ta haña sierto vragennan ku ora ta hopi aña di studi tin hinká den dje. Anto tin kasi tur símptoma ku ta eksistí ku ta di kòpel na sierto malesanan tin kai den nan. Dus is gericht vragen stellen, gericht sierto preguntanan ku ta wòrdu hasí, di esei bo por bepal e urgensia via di e plataforma. Awor komo Fundashon E Hende nos ta na altura ku na aña 2023 a kuminsá deliberashonnan bou di diferente stakeholdersnan pa yega na un hub, he, un forma un hub. Anto e stakeholdersnan tabata konsistí, korigí mi si mi ta robes, dor di Minister di Salubridat, ku ta Minister Silvania, Javier Silvania, ta tin un representante di SVB, ta tin un representante, ta tin representante tambe di Curaçao Huisartsenvereniging, anto Curaçao Medical Center, anto plus ta tin ekspertonan ku a bin di afó pa konkretisá e hub. Esei mi ta suponé. Ami no tabata den e sorry, mi no tabata den e periodo ei. Ami a bini komo implementatiemanager pa set up e hub for di dokumentonan ku for di e voorbereidingnan ku nan hasi. Dus den henter e periodo di voorbereiding mi no tabata den, mi no tin informashon di eseinan. Ke men di Ami a e bin komo ora nan implementatiemanager. ora nan ta Ora tur kos ta prepará kaba, teoreticamente pa set up e huisartsenpost, te na momento ei nos a wòrdu aserká, te na momento ei nos a bai kuminsá ku e parti práktikamente, práktiko, pa implementá, pa set up i start e hub. Ok, dus awor ora e aba bin komo implementatiemanager, pero e hendenan ku tabata den e proyekto na inisio, ke men ta e grupo ei a skohe bo pa. Mi a wòrdu skohé dor di GMN. Mi no tin informashon over di e grupo ei. Ah, over di GMN. No. Ok, ke men e grupo ei abo no tin informashon, anto e ora ei den nos investigashon nos ta sa ku ta tin e grupo ei, anto ku e direpiente di un dia pa otro e henter e Sí, esei no ta pregunta pa set set nos up di a hub. stop. No, Mi pero tin nos ta duna komo sí. informashon, nos ta forma parti di inisio di hub, sí. Nos ta p'esei nos ta dun'é komo informashon. Manera pa kaba splika awor e parti di triage ta duna hopi énfasis riba konosementu i kapasidat. Anto mi ta ripití nan pasobra ta kosnan ku nos a investigá, anto e ora ei tur hende por tende ku bo tambe splika mesun kos. Anto mi ke bisa asina aki tin nos ta nos ta papia over di e servisio aki. Pasobra un hende por bira malu direpiente un ora pa otro. Pasobra malesa ta kos agudo, anto e hendenan ke servisio pa nan malesa òf trato pa nan malesa. Awor, bosnan servisio ta igual ku e promé hap ku tabata eksistí? No tabata tin niun hap na Kòrsou promé. No tabata tin niun hap na Kòrsou promé. No, no. Ke men di e. Wak, na mi purba di splika esei, por ta mi por aklará algu. Sí, mi ta bon, pasobra mi ke. Promé, si nos ban ku e manera 4 aña pasá, bai mas aleu, bo tabata tin e dòkternan di kas na Kòrsou tabata ta forma nan dienstgroepennan huntu. Bo ta tin dienstgroepen di 11 dòkter di kas, tin di ocho, tin di 11, asina. Anto nan tabata, om en om nan tabata draai nan dienstennan. Ken bo por mester por imaginá bo ku ta tin dòkter di kas si ta su beurt di draai dienst, den henter e siman e tin ku draai dienst. E ta traha den dia den su praktijk, anto anochi tin ku ta parat pa si un hende bèl pa e por atendé e persona. Anto den wikènt, henter wikènt nan ta traha manera bintikuater ora. Anto asina nan ta keda ruler huntu ku otro, right, e dòkternan di kas. Despues di esei, mi ta bisa bo informashon di kon ongeveer el a bai. Despues di esei, tres aña pasá mas o ménos a bin algun dòkter di kas a sera huntu, anto nan a start lokual ku nan ta yama e megadienstgroep. Pasobra e dienstgroepennan apart a bira megadienstgroep. Anto einan hopi dòkter di kas a sluit nan mes an, anto nan tabata paga e megadienstgroep pa laga otro dòkternan hasi e trabou. Korekto. Pero di lokual ku m'a komprondé ku e megadienstgroep no tabata ta bon koordiná, no tabata funshoná manera debe ser. Anto esei sí tabata un basis, el a forma un basis sí pa uiteindelijk bin start un huisartsenpost na Kòrsou ku mas mion strukturá. Anto dor ku e megadienstgroep blijkbaar no tabata funshoná manera mester a funshoná, anto gobièrnu a take e a tuma e responsabilidat pa bai set op un huisartsenpost ku ta mas mas mion koordiná. So asina huisartsenpost a bin, anto huisartsenpost a start. Komo promé huisartsenpost na Kòrsou, nos a tuma hopi, nos tin Esei ta hopi. bo ta yama bosnan e promé Nos ta, huisarts? si, nos ta e promé. I no Kual ku a. esunnan ku e sinkuenta, sesenta dòkternan No, ku a. pasobra bo no por yama nan huisartsenpost pasobra nan no tabata, por ehèmpel, nan no tabata tin triage systeem, tin hopi kos, tin infrastruktura ku nan no tabata tin, e tabata hopi otro. E tabata, bo por mir'el komo manera un dienstgroep, pero no un huisartsenpost. E huisartsenpost idee aki ta komparabel ku huisartsenpost idee manera na Boneiru ku Hulanda, naturalmente no één op één, pero komparabel, ku ta un tiki hopi mas mion strukturá. Anto nos ta traha ku NHG-richtlijnen di Hulanda, NHG-protokòl, vanuit vanuit dat nos ta usa e NHG-triagewijzer pa por sorteer pashèntnan via di un kategoria di nan urgensia pa bo por yuda e hende ku mester yudansa promé. Ta esei ta intere kos. Pa komo bo no ke haña bo ku un hende ku ta bai promé ku e otro kaminda e otro su su grado di urgensia ta mas haltu. Enton ta p'esei bo tin ku strukturá e strukturá kos den e kategoria. Esei ta e pa mi papia mas fásil ku ta posibel. Mi ta purba pensa pa mi No, mi splika ta mas sí, fásil ku ta posibel. posibel pa e pueblo komprondé bon. Ta esei ta e e motibu dikon e ta asina. Dus no ta tin huisartsenpost promé, esaki ta e promé, anto nos a struktur'el hopi bon, e ta sentralisá, e number ta grátis, tur dòkter di kas ta liber pa nan afiliá serka nos, pero nos nan tin ku komprondé bon ku nan no ta verplicht di afiliá serka nos. Dòkter di kas na Kòrsou ta keda bintikuater shete responsabel pa nan pashèntnan tensei ku nan afiliá serka nos. Nos ta tuma un pida di e responsabilidat parti anochi, mardugá ku den wikènt. Esei ta. Dus esei mester ta hopi importante tambe pa pueblo komprondé. Ke men nan no Si. ta afiliá pa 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 nan no ta obligá pa Obligá pa obligá pa afiliá, no. afiliá serka bo, pero Korekto. di otro banda si nan no afiliá serka bo tin algun No, sanshon, un no, kos? tin wak kiko lei ta bisa. Lei ta bisa ku dòkter di kas ta responsabel bintikuater shete pa su pashènt. Dus òf, manera ántes, e por drai su dienst, òf e ta hür un waarnemer, dus un otro un dòkter pa remplasá pa hasi e trabou anochi p'e, òf den e kaso aki e por sluit su mes an na huisartsenpost, dus e por afiliá serka nos via di un kontrakt. Anto si e afiliá serka nos, kual ku ta kompletamente grátis, nos ta tuma e zòrg di kuido di su pashènt anochi. Di tur dòkter di Kòrsou, awor aki mas o ménos 95%, dus kasi tur dòkter na Kòrsou ta afiliá serka nos. Tin algun ku no ta afiliá, no ta problema, nan por trae nan dienst mes anochi. Anto Dus. tin un problema tokante esei, tokante e pago, algo asina? Nos no tin, nos ta gratis pa e dòkternan, No, dòkternan mi tin ta paga puntra nada. no, pasobra pa e pueblo Sí, ei no, for ta precies mi ta komprendé. duidelijk. Dòkternan di kas no tin ku paga nada serka nos pa nan afiliá. Si nan ke afiliá, nan por afiliá, e ta gratis pa nan afiliá. Oké, awor, E pasobra awor aki tin hopi hende ku a hasi e a lansa e pregunta ku nan no ke bai hap pero nan ke sigui haña e servisio ku nan tabata haña antes serka nan dòkter di kas. Anto dikon pasobra di un òf otro manera nan tin un reklamo. Anto ta bisa mi ta por hasi e pregunta anto abo ta bisa eigenlijk e dòkter di kas ta liber pa e sigui wak su pashèntnan e mes. I e no ta obligá p'e drag nan over serka bosnan. Korekto. Oke, esei tambe ta bon kla e ora ei. Pero abo ta bisa e prome parti bo sta den e ora tabata ta forma e maneho pa bin ku hap, abo no tabata forma No, mi parti di tabata dje? forma parti di dje, no. Bo tabata tin werkgroepen den 2023, esei mi a tende mi tambe, pa nan bespreek theoreticamente, hasi onderzoek kon tin ku bin ku hap. Anto den e partinan ei mi no tin, mi no tabata den, dus mi no tin informashon di esei tampoco. Awor, kiko tin di bèrdat eigenlijk ku hap mester a ubiká den CMC mes? Esei mi a komprondé ku tabata bèrdat, ku no tabata tin mester, pero tabata tin, tabata tin kombersashon en bèrdat pa hap bai na na SEA, pero e no a sigui pa motibu ku no tabata tin sufisiente ruimte, espasio den SEA, dus den CMC, mester bin banda di SEA. Anto pa motibu di e espasio ku no tabata tin, einanan e deal ei no a sigui. Awor e dòkternan ku ta duna e servisio na hap, eigenlijk den investigashon ku CMC nos a bin komprondé ku nan juist nan mester tabata mas serka di e e servisio ku CMC ta duna na momentunan di emergensia. Anto ora bosan ta duna e servisionan por si un algu ta bai robes òf e hendenan mester di ayuda agudo, anto ora ei huntu ku otro lo bosan por a akoplá pa duna e hendenan e servisio manera nan mester haña. Netamente pa esei nos ta ubiká presis presis dilanti di CMC. Dus ta ègt hopi. Kòrtiku, ta ègt serka serka di CMC. Mi sa kuantu stap di kana, ta ègt serka, dilanti garashi. Pero bo ta bisa pa kana pero e pashènt no? E pashènt? Si nos haña nos ku situashon hopi èrg. Osea eigenlijk e meta tabata ta pa nan por kontrolá i guia e servisio, anto ta na tempu den kasonan ku mester ehersé reanimashon, anto pa e dòkternan ku ta duna e servisio enbolbí. Por haña experiencia trahando hunto cu. Esey, nos nos dokternan tin experiencia den locual cu nan ta haci. Hopi di nan a draai e dienstnan anochi caba de laster tres aña aki, dos, tres aña. Dus mayoria di nan a ciele trouwens. Dus nan dos, tres aña? Hap tin un aña Sorry, mi, pero den ongeveer tres aña pasa, bo tabata tin e mega dienstgroep. Ah, ya. Hopi, mayoria di nos dokternan a draai dienst anochi den e mega dienstgroep. Dus einan nan ku e hopi eksperensha tambe. Dus si ta esei ta e frag, esaki ta e kontesta. Oké, awor nos ta na den dies dies awor aki, anto promé ku dies dies tabata tin e un maneho ku ora un hende kabi studia pa basisarts, anto ora e bini ke bin kuminsá traha na Kòrsou, E ta bai tras seka si un dokter of den un instituto manera un hospital of algo asina p'e haña e guia, anto despues e ta bira un huisarts specialisa. Awor, den nos investigacion nos a tuma nota cu tin hende cu a yega huramenta y traha mesora pa dokter sin a pasa e trayectorio di bai. Sorry? Sí, kijk, mayoria di nos dokternan, anto mi mester a wak eventjes pasobra pa mi no bisa ku ta tur, pero pasobra algun di nan ta dokternan ku a ba ku penshun duna trase ku nos, pero kasi tur e otro dokternan ta traha overdag tambe seka otro otro dokternan di kas. Dus nan ta traha na hap so. Nan ta traha den dia tambe otro kaminda. Oké. Verder. Ki ben bo ta bisa ora Lokual bo ku pasa traha den. promé ku dies dies, despues di dies dies, mi no tin informashon di esei. Mi trabou tabata ta pa zet op No, huisartsen pero pa kòs. nos e ta Sí, importante, no, mi no? por komprendé, pero si ami no tin informashon, kon mi ta hasi kompartí informashon ku mi tin? Ta awor ke mi tin tres aña na Kòrsou. No, mi ta eens Right? ku meneer, pero, Jean Pierre, pero loke mi ke bisa ta ku sa e e regla ei Sí. tabata konosí pa tur hende riba pais, eh. Ku Ma un mi pa Hulanda dus basisarts mi ora yega Kòrsou Sí. i na Hulanda tambe. Sí. Ora bo kaba bo op Sí. bo. Hulanda sowieso tin helemaal andere structuur, sí. Na Hulanda un dokter di kas, un basisarts no tin mag di traha komo dokter di kas te ora e kaba ku su spesialismo dokter di kas. Kòrsou no tin e sistema ei. Kòrsou ta tin e sistema ei. Sí, nogmaals, ei nan mi ke bai, Kòrsou ta tin e sistema ei? Kòrsou ta tin e sistema ei, pasobra mi por splika. Hospital, pero nos dokternan di kas ku ta traha na hub, Den dia nan ta trahando na oficina di otro dokter di cas, dus no ta asina cu nan no ta bezig ta duo op ervaring. Nan ta trahando den oficina di otro dokter di cas. Anto esun ku señora ta bisa ku e tin sali bin vanuit haña diploma tabata un dòkter, anto e dòkter ei no ta no tin mes no tin mas. No, e ta un dòkter. No, pero ta bon si, pasobra nos ta papia pa komunidat por sigui, eh. Tin mas dòkter ku ta yega ku un diploma, nan ta basisarts, anto nan ta kuminsá traha mesora, pasobra nan un e e. E model di. Kuminsá traha na dòkter di kas òf na hap? No, nan ta kuminsá traha ku riba nan un responsabilidat propio mesora. Na unda? Riba, riba nan mes tin di nan ta heredá praktijk di nan famia. Sí, juist. Pero ora nan ta kuminsá un praktijk nobo mesun kos, haña diploma, bin neem over un praktijk, anto dua op ervaring aldoende. No, pero si bo ta dua op ervaring aldoende, esei ta nos preokupashon, pasobra bo mester ta haña eksperensia bou di guia, Sí, sí. pero eri, Meskos ku un sí, pero abogado, ora esaki bo ta bai, kaba studia, pero no? e gesprek ta bai enteramente un otro un rumbo ku no ta rumbo di hap, dus mi ta e papia di hap, esaki ta un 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 No, pero tin situashon hende den, m'a komprende di ku tin hende den hap tambe ku tin e hende ku mesun. ta tin den hap ku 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 no tin ku eksperensia no ta tin ei. eksperensia no ta ei mas. Ta un hende ku a bin tijdelijk anto el a bai tambe. Anto e hende ei a traha bou di supervishon di un regiearts ku 40 aña di werkervaring. Ke men nos mester komprondé kosnan hopi bon tambe si. Paso dus e ta tin guia, no tabata un hende ku tabata traha sin guia. Right? Anto sobrá dòkternan ku nos tin ta dòkternan ku tin ervaring kaba. Anto mi ta bai mas aleu, maske ku nan tin nan ervaring kaba, tin dòkter ku tin shete aña, 10 aña, 20 aña ervaring, Maske ku nan tin nan ervaring kaba, nan ta traha alsnog onder supervisie di regieartsen. Mester komprondé esei hopi bon. Dus nan mi djis pone struktura eventjes pa hende komprondé bon. Nos tin, na e momentunan aki nos tin un hoofdarts, kual ku ta dòkter Severing, ku ta spesialisá den huisarts na Hulanda. Nos tin tres regieartsen, oke, dos di nan tin 40 plus aña ervaring, anto nos tin nos sobrá 10 dòkternan. Tur nos 10 dòkternan ta traha ta haña supervishon di e regiearts. No ta sina ku nan ta traha helemaal independiente nan mes. Oké, ke men Oké, di. e duidelijk awor? Sí, e ta, e Sí. ta, e ta duidelijk ku Oké. bo ta bisa nan ta wòrdu begeleid. Ke men di bo ta, bo ta garantisá mi ku e grupo di dòkternan ku ta bini djafó, ku a kaba di sea di Hulanda òf a studia den regie akinanan, ku nan tur tin un guia pa por. Sí, na e momento ei nos no tin esaki. Laga nos bolbe bai bek un bia mas pa mi spliké tòg duidelijk. Dòkternan di kas ku ta trahando serka nos, nan tin werkervaring. No ta dòkternan ku ta a kabi bin djafó, mi no sa di unda e informashon a sali, ku a kabi bin djafó haña diploma anto bin traha serka nos. Ta dòkternan ku tin werkervaring. Laga esei ta hopi duidelijk. Anto ainda mas ku nan tin nan jaren werkervaring, nan ta traha alsnog bou di. Un regiearts. E supervisie di regiearts ta hopi importante pa nos, dor ku nos ta traha ku kasonan agudo, anochi, mardugá, P'esei den mes mi dia, ta den puntra tardi bo. tambe. Hub ta funshoná op base di urgensie. Anto p'esei nos ke tin kwaliteitskontròle. Dus kada un yamada ku drenta ku wòrdu dokumentá di nos dòktersassistentenan, e regiearts ta kontrolá tambe. Kada un behandeling ku nos dòkternan hasi, e regiearts ta kontrolá tambe. Esei ta pa tin un dòbel kòntròle riba lokual ku a kabi pasa, di modo ku nos por mantené e kualiteit haltu. Pasobra si un fayo pasa un kaminda, anto nos tur ta hende, nos tur por hasi fayo. Si fayo pasa un kaminda, e regiearts por kapta e fayo lihé pa nos por Anto e drecha esei. regi. Anto esei ta traha asina, esei tambe na Hulanda ta bai kasi mesun kos na mayoria huisartsenpost. Anto e regiearts ta na. Hap, Sí, ne? regiearts gewoon na hap Na tambe. hap. Sí, Ke men di, korekto. ke men den Tambe tur trae warda dienst. tin un Sí, korekto. regiearts ta trae dienst. Oké. Bon, e ora ei nos a wòrdu konfrontá tambe ku aktualmente tin 10 keho entregá dor di CMC tokante hap. Anto e 10 kehonan ei, manera nos a komprendé, no a wòrdu atendé ainda. Anto bo por bisa mi status di e kehonan ei? No, p'esei bo mester ta na inspecteur di Volksgezondheid, locual cu. Pero mi ke men dor ke ta e tin te maken ku hap, eh? Sí, korekto, pero nan mi splika e proseso di un keho. Hap mes tambe por dien en kalamiteiten, si, na na inspecteur, pero tur pashènt, otro instansha por dien kalamiteiten òf keho na na inspector. Anto eri. Inspectie ta bai hasi su volledig onderzoek, anto kaba Bo ta tende komo e organisashon. Nos no a haña e informashon ainda di inspektie ku mi por bai diep derop in. Tora mi mes ta na televishon òf ta radio, mi sa riba media mi mes a mira ku direktor mediko di CMC a bisa ku tin seis òf ta shete òf ta nuebe mi sa kuantu kalamidat kual ku algu ku ta hopi onethisch pa bo hasi komo un zorginstelling, pero esei a pasa bèrdat, pero ainda nos no a Ricibi e officiële documentonan, pero nos sa cu tin algun cos den onderzoek si. Pero Keda bosan sa. warda, nos tin cu warda e Señor onderzoek Jean-Pierre caba. sa si de ke Si. se trata? Bosan sa si Ah, de ke no se den trata? detayes, no. No, No den no, ta detayes. tende nos tambe tende, Ke no. men di e raportnan ey tin No, cu no, nan tin cu yega ainda yega cerca cerca nos. bosan. Corecto. Awor. Cora, si, CMC a din keho in sin haci nan mes onderzoek intern tambe, ta gewoon Den keho en. So, nan tambe mester hasi nan onderzoek intern, cual cu den mayoria dje casonan nan hasi, anto nan a di nan en cerca inspecteur, anto sey ta den nan goed recht, pero e cos hopi fervelu ta como zorginstelling ora bo sali bay media bay tira algo den laira over di otro un zorginstelling cu tin cu zorg pa pashent den cuido medico na Corsou. Cos si ta basta, personalmente mi ta ña basta cualik. Ke men di e ora ei sinta partidario. Tin dies keho riba mesa, anto ku ainda no tin un resolushon tokante e Sí, korekto. Mi ta kehonan kere ei. binnenkort nan lo bin, anto nos tambe lo bay tende kon e situashon ta. Anto, sí, Pero na e nos dies tur ta kehonan warda ei riba tin dje. hendenan ku a muri, a fayesé? Mi no a kaba di bisa awor ei, mi no nos di hap no risibí niun ofishele dokument ainda di e afronding di e di e onderzoek, dus kon mi por bisa kiko? So, No, mi ta mi ta right? komprendé si ku loke bo ke splika, pero den nos Sí. investigashon Sí. nos a saka afó ku na e dies kehonan ei tin hendenan ku a Sí, pero fayesé. eri bo tin mas informashon ku mi mes, dus No, eri ta den nos inspektor duna bo informashon, dus bo tin mas No, ku mi. inspek Dus, no, bo inspektor, komprendé? nos So, a investigá, anto nos a Sí. nos no ta sa mes ku Sí. ta den keho. Abo ta Sí. bisa den publisidat, nos no ta sa mes. Sí. Ta gewoon semper nos ta prepará un trabou ora nos ta bai entrevistá un hende, Anto a base di e trabou ku nos a prepará nos a bin hesa ku tin dies keho, anto marando e kehonan aki Pa simpel manera tin hende ku bisa a fayesé. ku Nos no sa si ora ku un keho bai inspekteur anto e ora nan ta start nan onderzoek, si nan tin pregunta nan ta hasi bo pregunta, e ora internamente nos ta hasi nos onderzoek, nos ta kontestá e preguntanan, anto asina inspektor tin ku ya finalisá su proseso di onderzoek, anto despues bo ta haña un un ofishele notifikatie over di Kiko precies a pasa anto? Anto riba ta sa. Eu riba ta sa precies. Bo ta envolvi. Oh, korekto. Si of no i kon. I kon, korekto. Si. Si, anto. Awor si tin, esaki ta gewoon un pregunta breed, ya. Si. Si tin hendenan ku e resultado ta ku nan a fayese, kiko kiko ta kiko por sosode den kasonan asina? Ta pa e hendenan skucha. Si, e pregunta ta breed, pero bo tin ku spesifiseer kiko bo ke men ke pregunta No, si. pa juist mi ta Si. spesifiká, Si. pasobra bo ta inosente te ora e kos bira un bèrdat, hè? Anto. Si, pero si, juist ke men si un hende fayesé na unda, dikon el a fayesé, dus ta p'esei netamente e preguntanan aki ta hopi peligroso, pasobra e ta bo por pone e kos den un bepaaldo konteksto ku e kompletamente e no ta. Dus nan mi djis duna mane, no mi ta ni bai duna voorbeeld tampoko No, pasobra mi mi ke ta pa ña, mi ta mi ta ña e mi ke pa pregunta hopi Jean-Pierre hopi duna ehèmpel. si, e ta Mi e ke ta pa hopi tricky. simplemente bo splika un hende Si, pero e bo ta mester sa na unda e pashènt a fayesé, dikon el a fayesé, bo mester sa yen kos. Dus No, pero ta mi ke p'esei pa netamente bo ta simplemente warda bo onderzoek splika pa bo si sa. un hende ku a bai buska un trato e por ta laga ta seka bo Si. òf seka otro hende, Pa descuido e hende su hende a fayece anto ora e dies mi ke pa un pa bo duna un guia kita e trayectorio ke por sigui. Ku e pashent por sigui. Si, ku Sorry, su famia, nabestaandennan por sigui. Ora nan por duna un keho na inspector di salubridad. Esey ta locual ku ta e manera normal ku e ta bay. Korekto? Anto ora ei, si korekto. Dus si e pashent ta vermoed ku un dokter of CMC of hap of whatever otro instansha a hasi algu ku no ta klopt anto ku a kosta bida di e famia, anto ora ei nan por hasi un keho na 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 inspektor di salubridat. Anto ora ei inspektie ta start un onderzoek pa nan figure out Pa precies kiko a determiná pasa, pa kiko a pasa. determiná anto kaba sigui tuma pasonan ku e instansha òf ku e hendenan envolví. Entonces esei ta e manera ku e I ta ainda funshoná. hap no a wòrdu konfrontá ku No, algu no, asina? natural no. Si no esei tambe lo a sali den media mi ta kere to. No, pasobra mira, no, anto ora ami ke bisa komo tende un hende bisa No, den no, e no media a ku pasa. dor di mal servisio di hap Sí. un ser kerí a fayesé. Anto ami ta bisa juist hustamente esei, Sí. bo no ta peke òp pasobra bo ke tene Sí. verídiko, hè, pasobra. Wak, si e pashènt ta sinti esei, e pashènt por bai. Inspectie, anto den su keo. Nos ta transparente, dus ta esey ta e manera cu e tin cana e caminda. Mi ta mi ta bay bolbe ripiti si e reclamo di mas profundo cu a drenta cerca nos ta cu hendenan ta caba nan estudio di basisarts, nan ta start mesora tra, mi abo abo ta bisa nan ta traha cerca boso nan onder begeleiding, anto actualmente tur hende tin ervaring, experiencia. Anto e nan ta bisa ku nan ta sinti ku nan no ta haña un bon servisio pasobra e hende ku ta ku ta e basisarts ei e nan ta sinti ku e ta train riba nan. Si ken ta nan? Ke men e. Si pero ken ta nan? Ken ta sinti? Mayoria hende den pueblo no sa kiko e diferensha entre un basisarts dus i huisarts. Dus ken ta nan? Ken ta e hende nan ku ta bisando ku nan ta haña mal servisio pasobra huisartsenpost tin basisarts? Dus uno No, nan ta bisa huisartsenpost tin bas tin. Na Kòrsou in het Na algemeen. Kòrsou in Op die manier, general. oké. Dikon? Pasobra despues dies dies bo ta yega huramentá i bo por bai traha pa dòkter. Ja. Sí, dat ta nos problema. Esei no, Sí. sí, korekto. Esei ta un beleid, un maneho ku gobièrnu a hala aden. Oké, wak, Anto mi bo no ta ta kopiando huramentá tampoco. i bo ta su. Ta Sí, p'esei mi ta mi ta. puntra bo si den bo Trayectoria di e nuebe lunanan ku bo ta bezig aki, si bo por a wòrdu konfrontá ku un hende di e índole ei. Pasobra nos ta bai hasi, nos tin nòmber, pero nos no ta bai, e nòmber no ta importante, e maneho nos ke purba moda di si ta asina, pasobra un abogado ora e kaba su opleiding, e tin ku bai na un bufete p'e haña eksperensia, anto por p'e bai defendé hende, òf e ta defendé hende bou di guia, anto. Si ta bèrdat ku un dòkter ta start traha sin guia, esei ta masha importante den e loke nos kier a trese awe Sí, nochi. esei ta un onderzoek ku bo por hasi na Kòrsou. Sí, i si bo ta garantisá mi ku esei ta pasando, si no. Nos in ieder geval a hasi nos bèst pa zet op e huisartsenpost, lokual nan ku nos por a tuma di lugánan manera Hulanda, ku tin hopi mas eksperensha ku nos na Kòrsou kon strukturá un huisartsenpost. Pa bo por mantene bo kwaliteit, eseinan nos a neem mee. Ta p'esei nos tin un regiarts ku tin hopi aña di ervaring. No ta pa kontrolá, pasobra mi ke pa e koi bira e manera ei. No ta dje pa kontrolá e dòkternan pa manera hende ta pensa kontrolá. E ta bai pa bo pa bo tin un èkstra kwaliteitspunt den bo proseso. Right? Un hende ku tin un èkstra oog. Anto eri bo tin e hoofdarts ku tambe patras di e dje tin un èkstra oog. Ke mas wowo bo tin ku ta wak un proseso, Ta mas miyon pa bo kwaliteit di studio pasobra tur hende nogmaals, CMC, ambulans tur tur instansha, tur dokter di kas, tur hende por hasi fayo. Entonces si bo pone checkpoints pa bo por kontrola bo kwaliteit, anto e ora bo por hisa e kwaliteit di bo servisio, right? Dus esei ta eigenlijk lo e reden dikon nos a struktur'é asina aki. Entonces e regiartsennan nan ta kontrola tur e trabou di e doktersasistentnan, dus kada un yamada ku nan a Papia ku pashènt, wak si e e behandeling òf e keuze ku e dòkter asistènt ta traha si e ta bon, nan ta chèk'e, anto eseinan ta hasi mesun kos pa e dòkternan tambe. Esei ta e manera ku nos por tin un èkstra oog detektá si wak si kon nan ta kana nètjes. Dus esei Pero ta. bo ke men anto bo stan no tin nada di haber ku Curaçao Huisartsen Nos no tin, Vereniging? no, nos tin ochenta di, si si mi no fo'i mi kabesa awor ki tin 85 dòkter mas o ménos na Kòrsou, praktijk, 85 òf 86, anto 80 di nan ta afiliá na hap, anto nos ta ku dòkternan individual no ta afiliá, ke men ta CFV ta afiliá serka nos, dus nos no tin nada ku CFV awor aki no. Oké, ora e CFV no ta forma parti di. No. E no tin no di kontrolá tampoko? Kiko e ke kontrolá? Si Mira kiko e tin ku kontrolá. E maneho ku bo stan ta hiba Pero ta den komo CFV korekto. tambe tin tin hopi dòkter ku no ta un spesialista den huisarts, tambe ta No, mi sa. basisarts. Dus e rei kiko, Mi sa right? ku tin dòkter tambe ta basisarts, pero Sí. esei mi ke gewoon konsientisá e pueblo, Sí. si bo tin un dòkter, anto bo tin sigur ku e dòkter no a kana e trayektoria pa bira un spesialista, bo tin derechi di kambia di dòkter. Pasobra no por ta posibel si ku bo ta start e proseso pa wak hende, anto bo ta hasi tur bo otro kosnan ku e hende, anto bo no tin e Experiencia pa por hacié. Dus esey ta e mensahe cu nos ke hiba pasobra nos ta comprende cu tin basta hende cu a start traha como huisarts cu no ta califica Sí, no ta ainda. algo cu ami por Por papia di bisa. dje, no. Ok. Dus abo ta garantisa cu tur hende cu ta den hap ta hendenan cu a pasa e refuge. Cu a pasa kico? Ke mende cu a pasa e. Cu ta pasa e planki di kòntròl ku por nan por traha komo huisarts pa wak e Mi bolbe pashèntnan. ripití, nos dòkternan No, ku por pas den ku hap aha. nan tin jaren ervaring, nan nan tin jaren werkervaring, mayoria di nan ta traha tambe na un dòkter di kas den dia, na banda ku nan ta traha na hap, pa esei ta duidelijk. Daarnaast di nos proseso interno, nos tin tres regieartsen ku ta kontrolá tur trabou di nos dòkternan i nos dòktersassistentnan. Ok, anto ora ei pa nan por haña servisio serka bo, nan tin ku yama 92 52. Ma n'e otro reklamo tambe ku a bini di diferente be dilanti ta ku señor Jean Pierre mes no ta un dòkter di kas, anto nan ta nan ta haña ku eigenlijk un. Señora, ken ta ken ta nan? Sí, Ke me yes. e preguntanan ku mi ta haña ta nan ki skibí. Sí, mi tambe tin hopi gana di sa ken ta nan, pero no ta nada, dal bai ke pregunta pa mi por bai kontest'é tòg. Sí, mi por bai bisa bo ken ta tur nan, pero ta preguntanan ku mi a haña, mi a kompilá nan. Pasobra mi a splika bo ku ora ku nos ta bai hasi e programa, nos ta manda invitashon, anto nos ta haña e preguntanan. Anto preguntanan ta bon pa bo splika, pasobra nan ta puntra si un hende ku ta dirigí un hub ku e mes no mester ta un dòkter. Anto ri abo bo splika abo dikon no. Sí. Na Hulanda bo tin huisartsenpost. Anto mayoria di huisartsenpost e hende ku ta maneh'é no ta un dòkter. Un dòkter ta siña pa atendé ku pashènt ora nan ta malu. Anto hopi bia un hende ku por manehá un organisashon ta hende ku ta studiá pa manehá un organisashon. Anto esei si ami ta. E algemeen direkteur di CMC ta dòkter? No. Ok, dus no, nos mester keda un tiki objectief No, tambe pero si mi, den mi, e. bo no hasi ami e pregunta, No, bo tin pero ku, mi bo ta tin ku, djis bo tin ku contestando. contestá e loke Sí, no, mi ta ami. pone e pregunta pa No, e no, no, oyentenan ku a hasi e sí, preguntanan sí. pa nan tambe por pensa Sí, nan mas mester pensa aleu. mas leu, pero Correcto, abo anto tin e derecho di defendé bo mes Sí. dor di splika kon e henter struktura ta Sí, hinká mi den ta haña otro. ku mi tin ku Abo defendé ta, mi mes. abo ta Eigenlijk mi haña ke ku. splika hende Kon e situashon kon hap ta traha? Ora ki mi haña mi ku un par di pregunta ku no ta dirèkt di link ku hap, pero ku kosnan afó, no ta esei ta ta e reden dikon bin sinta kinan, mas mi bèst si por kontestá nan, pero lokual ku lokual ku nos ke logra, anto esei bo por mira tambe riba nos Facebook, den media anto, no ta Facebook so, pero den media ora ki nos ta hopi bezig ta splikando hende kiko e konsepto di huisartsenpost ta pa nan por komprondé. I tambe mi ke invitá tur hende Subi Google anto wak un konsepto na Hulanda, wak Boneiru por ehèmpel kon nan ta traha pa haña un idea di lokal ku kon e ta strukturá na Kòrsou. Ku ta hopi mas mion ku e tabata ta promé. Imaginá bo, ban ku e dies aña pasá, ocho aña pasá, shete aña pasá, ora bo mester bèl bo dòkter di kas anochi òf mardugá òf den wikènt, Anto esaki ta un kos ku ta biba den pueblo, pasobra mi mes semper tabata tendele, mi mes a yega bin Kòrsou ku fakansi, anto bo no ta haña dòkter di kas. En de meeste gevallen niet. Ta algun di e dienstgroepennan ta tin ku ta ta hopi bon strukturá ku bo ta haña dòkternan, pero e otronan no tabata asina bon strukturá, ke mayoria, gran parti di pueblo no tabata haña mesora yudansa ku nan ta tin mester. Awor aki nos tin un centraal punt, nos tin huisartsenpost ku ta centraal punt, henter Kòrsou sa por google i mira na unda nos centraal punt ta, nan por haña nos numero di telefòn 9252, anto nan por bèl nos, anto nos ta kana den nan wak kon nos por yuda nan mas mihó ku ta posibel. Nos dòkter externo nan di train pa por hasi e trabou, nogmaals nan no ta sekretaria ku ta djis kue telefòn anto papia kiko ta, nan ta di train, nan ta vòlg protokòl, nan ta sinta ku dos computerscherm, un pa nan por dokumentá tur kos, e otro NAG triage standaard pa nan por hasi e preguntanan manera mester ta pa por saka afó kiko e urgensia di un geval ta. Si e geval no tin urgensia anto e nan por haña advis pa bai nan dòkter di kas siguiente dia. Anto señor Jean Pierre, ora ku nan bis'é e pashènt ku e su kaso no ta urgente, anto e pashènt si ta e su kaso ta urgente, ki E kiko ta e? pashènt no tin medische kennis, pero nos dòkter asistèntnan si tin medische kennis. Dus e ora ei nos dòkter asistèntnan mester splika pashènt di e kaso ei dikon su kaso no ta urgente anto ku e por warda te siguiente dia pa e bai su dòkter di kas, por ehèmpel. Right? Dus esei ta e manera ku e ta funshoná. Anto e keme e pashènt ei un por kanda bai hap tòg? No. Mester bèl promé semper, anto esei ta konta na Hulanda ku Boneiru tambe. Anto e loke e. Kòrda, nos no ta un ver, No, sorry. no, la, Nos un, laga mi, laga mi Aha. por pregunta, ke men e loke e haña komo kontesta na telefòn, esei ta definitivo. Sí, korekto. Mester kòrda ku nos no ta un verlenging di dòkter di kas. Dus no ta dòkter di kas bai anochi. Nos ta ei pa kasonan agudo. Pashèntnan ku nan mester di, ya, nan tin preguntanan òf òf kosnan ku ta kansa nan médiko, nan mester bai nan dòkter di kas den dia. Ta hap ta ei pa bo bisa bo bira malu anochi diripiente, bo ta tuma kontakto ku hap òf si den dia bo ta malu kaba bo bai bo dòkter di kas, anto anochi bo a bira mas malu eri bo ta tuma kontakto ku hap pa nos por yuda bo lié den e kaso ei. Entonces no ta asina ta ku bo ta kana kuater dia malu anto bo no ta bai bo dòkter di kas pasobra bo tin ku bai trabou anto bo no tin tempu anto djasabra bèl hap pa bo bin hap. Dat is het niet. Bo komprendé? Dus esei ta belangrijk tambe pa pueblo komprendé. Mi ke ripití si ku e preguntanan ku nos a hasi bo ta preguntanan ku a bini aden. Anto nos a hasi bo nan, anto bo a bisa bo a hasi bo bèst pa bo kontestá nan. Señor Jean Pierre no ta obligá di mester a kontestá nan. Anto e ta p'esei mi ta bisa den e parti aki ora bo ta e oportunidat pa bo por kaba di splika eigenlijk kiko ta hap, ki ta boso meta i ki boso ke logra. Pero mi a kumpli si ku e tarea ku mi tin di investigá na nomber di e pueblo e preguntanan ku nan tabata tin. Ke men si nan ta kontentu ku e kontesta si òf nò, mi no sa, pero un kos mi sa si ku seka Fundashon e hende nos no ta saka konklushon, pero seka Fundashon e hende nos ta puntra, hasi e preguntanan krítiko, anto pa e kontrapartido haña oportunidat pa kontestá, anto e kontrapartido tambe ta bolbe bai haña oportunidat pa e skucha na su forma amplio pakiko hap ta para p'e i dikon e servisio komo tal. I manera mi a apresiá e manera ku bo a bisa ora bo bisa bo tin dies hende ku a muri i tin dies ke ku a entregá kontra hap, kon bo a splika spontan ku si tin e kehonan pero nan bin seka bo sta ainda anto pasobra tin hende bisa mi ta bai seka hap pasobra bo ta nan ta mata bo den bo ta muri kon manera ta kos Esei ta jammer ku pa pa tende tipo di kos asina. Sí, e no Nos ta bo. dòkternan ku dòkter asistentnan ta hasi tur nan máksimo esfuerso i nos tambe di maneho. Pasobra no tin idea kuantu ora nos ta hinka den vooral pa manage tur e tipo di kosnan ei for. Pero nos ta un organisatie ku ta eksistí awor aki djis nuebe luna so. Ta hopi kos mas nos ke logra. Nos tin doelstellingnan hopi haltu, nos a lèg e lat hopi hoog pa por yega e kalidat ku nos ke yega. Anto e bayendo hopi bon, pero ya, algun kos ta sali den media djis eigenlijk dor di dos tres hende ku ta djis tira kosnan den media ku no tin bewijs ni prueba ni nada, anto laga e konan bai kana kaminda. Anto, ya, e ta, pueblo ta bai tum'é, anto nan ta bai papia di dje. Ta hopi jammer ku tin hende ku ta haña miedu di hap, pero i por tambe lo bisa puntra nan di hendenan ku si a bin hap, anto wak kiko nan lo bisa, paso si nos ta asina malu, nos ta haña djesun mil hende, anto nan ta nan a bin tòg, dus kon kon ègt malu nos por ta. So, lokual ku nos por bisa hendenan por keda masha trankil mes, nos t'ei pa tur hende. Den oranan di anochi madrugá wikènt, nos tin pa sirbi tur hende, nos ta hasi nos máksimo esfuerso, nos tin kòntròlepunten, nos tin chèkpunten, tur nos dòkternan ta haña tin nascholing tur djamars nos tin bespreking òf un spesialista ta bin duna un kurso òf algu tur djamars nos tin esei, nos dòkterasistèntnan kontinu ta den den leren pa bira ora por a mas mion den e proseso di triage kual ku no ta fásil, triage ta asta na Hulanda lesa den korant ta hopi moeilijk. Dus petje af pa nos doktersasistentnan, mi ta kere nan ta hasiendo un trabou tremendo. I nos ta gewoon keda hasi nos best. Dus mi lo bisa no laga lokual ku ta pasa den media spanta un hende anto pone ku nan no ta bin si nan bira malu anochi pasobra nan a tende tal algun kos den media. Si bo bira malu bel nos masha trankil mes pasobra nos tin e kalidat i e toolsnan ku nos por yuda bo kuné. Entonces aki ta un pregunta personal, ma mi ta sigui bo stan den media. Anto bo a tende boso ta bisa ku pa kasonan difisil e hende tin ku bai CMC. Kasonan kompliká, bo tin por ehèmpel, si. Pero kon un hende sa ku su kaso lo ta kompliká? Nos por duna un voorbeeld. Si, duna un ehèmpel pa hende Voorbeeld miskien hopi konkreto. Si un hende ta hañando atake di kurason, den un kaso asina hap no por yuda bo, ke men bo tin ku bèl SEA òf ambulans pa nan por yuda bo mesora. Si ta djis un ehèmpel. Right? Si den tur otro kasonan ku no ta kasonan di Kaminda bo bida ta na peliger, pasobra esei ta, si bo bida ta na peliger hopi bia bo sa, of hende ta manera choka tambe, tòg? Un hende ta manera choka, bida na peliger, bèl ambulans of SCA, esei ta e spoedeisende hulp t'ei pa yuda e hendenan ei, pasobra bo bida ta na peliger, levensbedreigend. Nos t'ei pa kasonan urgente, pero kaminda ku bida no ta na peliger. Si hende ta twijfel semper nan por bèl hap. Nos tambe tin korte lijn ku ambulans, dus si algu ta pasando nos tambe por yama ambulans pa bo anto dirigí bo. Dus bij twijfel bo por yama nos, nos ta guiá bo e mion kaminda. Sí, pasobra awor aki e number ku ta den boka di tur hende pa yama pa urgensia ta 92 52. Anto e ora ei Sí, bo tin un verschil entre urgensia ku emergensia. Urgensia ta Tin un sí, un diferensia, sí, ta kasonan pero ya. agudo, bo sa, kosnan ku pa lanta nochi malu di repente. Juist. Pero esei ta Kasonan mas urgensia pero kasonan emergensia ta ègt kaminda bo bida ta na peliger, right? Esei ta e kleine verschil den dje. Anto nos te pa kasonan di urgensia, anto spoedeisende hulp na CMC te pa kasonan di emergensia. Esei ta e verschil. Ok, anto tin algu mas ku bo kier a agregá? Kiko mas mi por agregá? Mi ta kere ku por ta e ta duidelijk. Mi por hasi manera un summary atrobe. Dus. Pa si un hende sinti nan malu anochi den wikènt den mardugá, nan por tuma kontakto ku hap na nuebe dos sinku dos. Kompletamente grátis. Dòkter asistent ta tuma bo yamada, nan ta djis hasi algun pregunta pa por determiná si bo kaso ta agudo, si ta urgente i kon urgente e ta. Anto a base di esei nos ta tuma e vervolgstappennan. Promé ku nos sera, keda pendiente un ratu, pasa e aviso di. El Consolador esun di seguro cu ta uno ta un di nos patrocinadornan di e programa caminda bo ta haya informacion pa bo avansa den bida. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. No tin medische kennis, pero esei ta berdad. Un pash. Sí. Um, sí, um, nos a continua. De mesun pregunta como puntra bo, sí, eh? Correcto, sí. Um, ta p'esei ami lo sugeri tur hende, si bo tin bo a bira agudo malu i bo no tin sigur kiko bo tin, yama 9252. Correcto. I 9252 den boka di pueblo te tesun Responsabel awor aki pa los op bo problema. Korekto. Anto ora bo yam'é, si nan ta haña ke ta agudo ku ta CMC mes bo tin ku bai, sea pa reanimashon òf pa tratonan urgente, anto ora nan mes por yuda. Nos por yuda begeleid. Begeleid e kaso. Naturalmente, si bo ta den un kaso di emergensia, anto bo sa ku bo ta den un kaso di emergensia, semper ta mas mihó pa bo bèl ambulans pasobra e liña ta mas kòrtiku, dus bo ta bèl ambulans dirèkt. Anto ku ora ku ambulans tambe ta hasi triage, sa si pueblo sa esei, pero meskos ku hap ta hasi su triage via di NG triagewijzer, ambulans tambe tin nan mesun triage systeem ku tambe ta hasi bo pregunta. Anto mester kòrda tambe ku den e triage systeem tambe bo por determiná kon haltu, ke men si un hende su kaso ta di emergensia tambe pa por yuda e mas lihe, nos komo hap anto. Entonces si un hende sa sigur ku nan kaso ta di emergencia ke men tin bida na peliger ta mihor nan bel toch nan bel ambulans direct bo bai para bel hap prome ta net e par di minutnan extra ku di mester pero si bo bel hap hap por begeleid bo pasobra nos ta bel ambulans nos mes pa bo right dus esei ta e CMC tambe tin triage trouwens nos por ta esei dus no ta nada nobo hap a bin kune na Kòrsou den sistema di triage pero e ta nobo den nos eerste lijn zorg dus komo dòkter di kas komo zusterpost e ta nobo na Kòrsou enton nos ta komprende ku pueblo mester Siña esei ainda. Pero e triage ei tabata existi na otro forma caba to? Pasobra e e manera mi ta bisa e basisarts ora e bini e tabata haña un begeleiding binticuater shete na su caminda e ta sea e ta bay traha den hospital of begeleid door di un un specialista anto pa e por haña experiencia pa e por Mi no sa. Di triage. Si. No, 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 mi, mi sa ki señora ki men si, pero spliké atrobe tog. E, e triage. Triage. E tria, triage eigenlijk ta. sierto preguntanan ku bo ta hasi pa bo por saka afó ki grado di urgensia un pashènt tin. Hap ta hasiel, ambulans ta hasiel, spoedeisende hulp tambe ta hasiel. Nos tur ta hasi triage, kada un ku nan mesun sistema si. Sí, pasobra kada un ta keda puntra bo yen pregunta na of tin bia komo mi ke splika e pueblo tambe no tin bia abo komo un hende ku ta den kas ta mira un hende ta bira malo anto abo ta bai yama anto nan ta bisa bo mi ke papia ke hende mes anto ora nan pidi bo pa papia ke hende mes abo a komprondé ku a base di loke e kontestanan ke e hende ta duna i e forma ke ta duna e kontestanan por konkluí Mas lié e urgensia di e persona. Ta asina? Sí, korekto. Juist. Anto bo por saka afó tambe si hende ta papia bon. Dus bo por saka hopi kos. Si e ta papia vlòt, si e por hala rosea bon. Tur e kosnan bo por saka for bo papia ku e pashènt mes. Un hende tambe ta skibi aki na nan riba boso Facebook kon e por bisa ku pashènt no tin medische kennis. Mayoria pashènt, tur hende tin nan vakgebied, right? Mayoria pashènt no tin medische kennis. Dus ta p'esei nos stay Ta p'esei tin dòkter, dòkter-asistent ku por ku tin e medische kennis ku por guia bo mas mion. Ta bèrdat ku mayoria pashènt no tin medische kennis. Esei no ta nada ku mi ta bai den defensa, esaki ta gewoon un feit, right? Dus ta p'esei si bo bo sa ku bo no tin medische kennis, kontestá e preguntanan hopi trankil ora nos yama, no solamente hap, ora Bo ta papia ku spoedeisende hulp tambe, bo ta papia ku ambulans tambe. Kontestá nan preguntanan gewoon trankil, tin moda ku bo ta pasa mas lia dor e proseso pa nan por yuda bo mas mion, pa nos por yuda bo mas mion. So esei ta konta pa nos di hap tambe. Mi ta bai man, mi ta bai duna bo un par di pregunta ku a bin via di mi app. Un hende ta malu, un bisiña ta yama hap, e no ta por splika bon kiko e hende ta sinti bon, kiko ta pasa? Un hende konstatá ku su bisiña ta malu, e ta yama hap. E no ta por splika bon kiko e hende ta sinti. Kiko kiko ta pasa e ora ei? Nan ta nan nan ta keda hasi bo pregunta, nan ta figure out. Mi no ta komprendé kon si un hende ta yama pa un otro hende, anto e por splika bon ke otro hende tin, E kiko por ta splika pasa. kiko e. Nos mester informashon, so nos ta korekto, juist. Sí. Sí. Di nos lo sigui hasi pregunta pa nos por figure out kon urgente e grado ta, anto pa nos wak ku nos tin ku aktua. Oyente ta skucha ku e ta e bo tin ku keda hasi tur e esfuerso pa bo sa pa e hende ku bo ta yama ta kiko e ta sinti, anto pa bo trese dilanti na durante e yamada, anto pa nan por yega na e konklushon ku bo tin ku trese e hende help si òf Si no. òf no. Awor, promé ku nos finalisá mi ta bai trese un eksperensia propio, loke a pasa ku un hende ku m'a yama p'e na telefòn. Anto, mi e parti bon ku mi ta haña ta ku e hendenan ku ta atendé na telefòn serka hap, nan tin pasenshi, anto nan tin bon manera di konektá. Solamente e hende ku mi mi a yama p'e ora el a tuma e telefòn anto e mester a splika kiko e ta sinti, nan a bisa e hende ku e no ta un spoedgeval, e por wara te mi ainda. E ora ei mi a tuma e telefòn bèk anto mi a sigui splika, e hende mester a bai hap met spoed anto el a keda te. E por a yega tres ora di madrugá, el a keda te dies ora di mainta. Na hap? Na hap. Den siman òf den wikènt? E tata den riba un djasabra anochi. E tabata malu di bèrdat pasobra ora el a yega einan. El a keda na hap òf hap el a wòrdu doorgestuurd na na CMC? Pasobra den hap. No, el a wòrdu doorgestuurd di hap na CMC pasobra e tabata un. Ernstig geval. Sí. Pero ta gewoon riba insistencia, hè. Anto ta bisa mi ta splica awor aki pa tur hende comprende, tur caminda cu tin trabou, hende por haci fout. Pero si bo intuicion ta bisa bo cu e hende mester di ayuda purba moda tog di overtuig e tegenpartij cu bo ta papia cune, anto pa e decision cay. Locual cu mester por base, mi no ta bay den casonan Detaye. detayes, pasobra mi no por bin sinta kinan cu djesun mil hende cu nos a wak, anto mi sa tur caso fo'i mi cabes, anto esaki mi no sa di dje, dus mi no ta bay den detaye asinanan, pero locual cu mi por duna como advies ta si, cu na telefon purba di contesta e preguntanan mas mion cu ta posibel. di lokual ku nos asistentenan ta ta puntra. Pasobra nan ta hasi preguntanan no dje bou bai riba, nan ta hasi el di di hoog naar laag, dus hoge urgentie naar laag. Dus fuera e e promé e par di promé dos tres preguntanan di hopi urgentie ta laag, anto nan ta sigui bai abou si e preguntanan ei ta no, sorry. Dus gewoon kontestá nan preguntanan mas mihó ku ta posibel na telefòn, anto e ora ei nan por hasi e trabou mas mihó ku ta posibel. E pregunta ki nan a hasi bo kaba. Nos no mester ripití. Ok, mi ta kere nos a pasa den e proseso a bar a a menos ku bo ta bisa ku bo ke trese algu mas dilanti. No, mi ta kere ku nos a trese tur kos dilanti. Spera ku hende ta komprondé kon app ta funshoná awor. Pasobra pa nos esei ta importante. Sí, ta esei mi tambe tabata kere a logra pa e nan sa kon app ta funshoná i pa nan inkietutnan wòrdu kontestá. Anto awor aki ba kontestá. Anto nos tin ku bai kontinuá awor. Sí. Dus es kontestá nos tin bai kontinuá awor. Mi ke yama danki na un di nos patronisadornan ku ta Shop Amarilas ku ta keda na Kas Koraweg seis nuebe. Manera tur siman nos ta bisa i nan bo ta haña. Danki pa su aporte. Anto nos ke yama señor Jean Pierre. Jean Pierre Duran. Duran. Masha masha danki. Tabata un placer ku bo tabata den nos programa. Mi ta spera di berdad e hendenan por a saka konklushon di kiko ta hap, anto pa e inkietudnan ku ta biba den nos komunidat pa en bes di na escala nan mester bira. Nos tambe ta spera. Nos ta bezig ta haciendo campaña hopi bisa via di marketing pa por splica pueblo mas mion kico nos ta para p'e. Anto ya, nos ta keda haciel te dia cu pueblo mira cu nos ta ei pa nan. Ok. Bon. Dili, oyentes tur, feliz anochi. Mañan ta dia liber, mañan ta dia di reflexion. Stima bo pais, pensa bon kiko bo ke logra den bo pais, anto pa asina pa asina huntu nos forma hopi felicidad riba pais Kòrsou. Te otro siman ku Dios ke. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta.